ase wodi ya Masige East nigo murobirio bogo chakiwa kukolemwa kwa egesimo nyara kobogo siorolitiko lya lero ase nsemo ya Kiobegi bune nchire ya moyo kwaneke buna abamenyi benseme yibanyere ko bakwenyorera mache nigo murobirio bagokora wa no mo MC benseme yo Michael Mutume ko bwatrane abisi yo moime representative we county ya Kisii Doris Aburi oyo tanyara gwikirana ko bwatkana no gosira kwa ngina biara ase abisi yaye asaba baba bakumuwakilisha wetera manager ya abisi yaye amona Kevin Arwasa asaba menyi baba kugokera umurobero ino atano chiko bakonya kigima Murike ito Mildred Mumanyi na nyarako bawikirana senseme na gutwariganira roboti rokubatia no moyega bogo chakia ogukunya kwegesima gwetera asabisi yo Women Rep Doris Aburi kubwaterane Kiobegi ankafu buna enchere ya moyo gokonya abamenyi liogokania omuchando bwa mache yo okorekana asensemo ya Kiobegi imeye wadi ya Masige East imeye bunge ya Bubasi ase okorekana asegeti ase yarenge emecheso ao asokoro totachitaranta ao asogo chisira ase omorobiriyo oragwa nomo MCA wenseme yo Michael Mutume aso Rep Doris Aburi akageire goikirana na kuyora korende ko bwatikana no gusira kwa ngina byara tanyareti goikirana asato mantenenera aselita Kevin Arwasa asenonya nabo barwa engora yabo na sebateba emerobiri yabo yabosyo ali alere twende kole mamache ayago chokonya abamenyi babubasi amacha ekirenga cy'umuntu ne ali akonya abantu bonse mupangilio umuntu nabwate no kulemera abantu amache kiagere kirani ngo kora campaign na tebeti abantu nabaturi kinyumutu mutwe oyo totoma gali tonto mwakilishe kera ngabwa tobo kongo gotanya etigo ikirana naitwe oteba etimweri yaba number 1 igotokonya in cash 20,000 shillings etimweri yaba number 2 and for us we believe Kiromonto is a winner elibogage na barabu oteba baegwe 10,000 shillings kuna nganji tobu anchani obo no obo no murembe 190 na tebe timu eri ntangani ndotereri omongina na 20,000 taibo gani wa intu akoira amagomba itu na Masige automotebi pole nerebu na mwanya bantu siririe mamu mwabo no turi nera samasa Omo MCN nigo agokera egetambokero kyae omo Women Rep ase ogukunya egesima ase boigo amosaba gochia kubenyora asa magendero ande egati yabo gokonya ebyombe tangani kabisa tigante bie office omo Women Rep ngambu yamono asogo chora Kiobegi ere Masige East asogo toa egesima aso mwakoyo iga sa yuka ntoko mote imbu yamono ande togo saba office yo mu Women Rep ebinde biri ebinge birororo bobesa boke buri aranyare ko tohere byombe byaitu kenda aranyare ko toretera abale mafu kenda ara toretera saba na youth moko mote byarete Omosubati omochole Dolphin Bwari ni goboigo agania omo Women Rep gusikwa asenga kiaye are asabisi na rorire abanyina abange bakoira omongina donye kiara bagoteba mara acting women reps tigamba kanina bono igo mo Women Rep robwate no yomo oyo tete kirwe kiga kiabanyina aganye firimbi gekobugigwa tosoegeti lakini bono igatika to support omongino kurukudonya akora magendererae ekine chinga kichaye twende twamwaiga ekero muswari kare ekero murayo ye sanse ekero etoko support akore tamu yae ndaino gaki kwanza mara to omongina ganya support yae wanaiga ase chinga kecho engana ya maskani no morembe etatu wa magega ase basaba abaraibonsi gocha amo iliyo goikerania amagenderero obomo no bwanchani no morembe nere nchira yoka era nyare gotokonya toreta amagenderero seito gabo basi usiengima na Kenya yeto yonsi ekenene logo tosabera omonembobe ati yabarai bonsi kosabono mutegete donya mawakina simba marenga mote batigaje yaneka ngoripota lya egetaseni kya Ndizi TV leta lyane Mildred Mumanyi.